Dhâddhi ghulâ bân sampèyan jhâ' putus asa, makè rèng tanè. Belum tentu ana'na tanè. Bisa saja dhâddhi abri. Ghulâ bân sampèyan bajingan umpama, jhâ' ter-kobâter, bisa saja ana'na lo' dhâddhi bajingan, dhâddhi malèng. Ya kan laèn, profesina kan la laèn. Tapè jhâ' mon Madhurâ makè bajingan, lo' la dhân-bâdhân, Ka'. Makè bajingan abhâjâng, ta' ènggi? Mè' bânnya' bajingan, mè' bânnya' ngoca'. Dhâri molèya dhâmma ko' dhâggi'na. Pa' Bun penanggung jawab sampèyan. Tadâ'. Waduh, mè' bânnya' amin pan du'aaghi bajingan ghi. Oh, adâ', alhamdulillah, potongan udah iyâ kabbhi, deh. Tapè mon Madhurâ makè bajingan abhâjâng, Ka', lo' dhân-bâdhân. Ènggi napa ènggi? Makè malèng mon bajingan, ka kotak amal masjid ta' ngèco', ngala' pèssèna tho'. Bâ, nèka bâk lumayan, Ka'. Makè la ngèco' mon ta' bân kotakka kan bâk pendhâna. Mangkana, dhâddhi rèng tanè nga' ghulâ bân sampèyan, jhâ' kènè' atè, kor mondhuk pottrana, kor ajhâr èlmo syariat, alèm, deh. Makè ghulâ bân sampèyan ustad, jhâ' nang-tennang, mon ta' ngajhi makè ustad, pottrana ta' kèra alèm, èlmo ta' èwarisaghi. Al-ilmu bit-ta'allum. Èlmo ka'dinto kodhu kalabân ajhâr. Ta' bisa mon ta' ajhâr, lo' bisa. Kèyaè sè lem-alèm dhâddhi kèyaè, bânnè ngangghuy kun fayakun, dâ, dhâddhi kèyaè, dâ. Lambâ' bâdâ bi' tel-ghâtel è pondhuk, dâ. Kèng adâ' Sungay Ennel ya ta' remmes bârâs. Padâ nèka, bu, padâ adhâ'âr kerrè, atarakat, atapa, ma' dhâddhi kèyaè. Bânnè ngangghuy kun fayakun, padâ ajhâr ghâneddhung lambâ'. Fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun, dâ' iyâ. Padâ lambâ'. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan mon terro onènga melalui proses, ta' osa kènè' atè polana sè rèng tanè. Bu, bhunten ta' osa. Kaulâ nèka bânnè ana'na kèyaè, bânnè. Ya makè mangkèn ya pagghun rèng tanè makè kaulâ. Tapè kalabân barokana ghuru, kaulâ ta' andi' èlmo. Ma' èonjhâng, marghâ duwâ' alasan kaulâ èonjhâng. Sè partama kèng polana calèpèr, sè nomer duwâ' kèng polana ghântheng. Ya la iyâ, kor apa buka? Ma' bisa èonjhâng sampè' karu-bâru ka Mandala. Bhunten, ten kaulâ. Nèka, onèng, Kè Fathur Rahman onèng, Kè Nur Fauzan onèng, Pa' Kalèbunna dâpa' ka compo'. Bânnè kèyaè, kaulâ bânnè ana'na kèyaè. Kaulâ ana'na TNI. Tani asli Indonesia. Roma kaulâ bânnè ngalowar, meskipun terbilang rumah mewah, mèpèt sawah. Majâdi'-majâdi' kaulâ rata-rata di RS. Bânnè di RS kancana SAG, bânnè, nèka SAG sarjana agama. Majâdi' kaulâ di RS. Apa? Dorong Sati. Lako ka Jhâbâ. Sèttong, dân kaulâ molaè ghi' kènè' bi' rèng towa. Èsabâ' ka pondhuk. Mè' èsabâ' ka pondhuk. Ma' lè ngajhi. Mellèng ghâllu. Rèng towa ta' mampu sè ajâgâ'â. Èlakar sanèka ciri-cirina rèng ghântheng nèka mellèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Ali Zainal Abidin Assegaf. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngaghungaghi ta'zim bân hormat sè rajâ-rajâèpon. Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Muhammad Assegaf. Jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat, ajunan sè molja Kyai Haji Fathur Rahman, Sarjana Agama. Ajunan Kyai Haji Nur Fauzan. Ajunan Kyai Haji Sugiyamto. Ajunan Kyai Haji Badri. Ajunan Kyai Haji Muzakki. Ajunan Kyai Haji Abdus Syakur. Ajunan Kyai Haji Samlawi. Tor ta' kalèp ajunan Kyai Haji Umar. Bân sadhâjâ ghuru, sadhâjâ kèyaè, bân sadhâjâ para asatid. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, secara khusus bân istimewa ajunan Bapak Mudallir selaku pemangku dhisa. Sè kasempadhân mangkèn beliau hadir di tengah-tengah kita, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhutghân bhâdhân kaulâ ta'ati. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin, jamaah Masjid Nurul Anwar, bân ibu-ibu muslimat sè hadir tanpa terkecuali, tor jhughân Jam'iyah Hadrah Al-Abrar, bân sadhâjâ simpatisan, sadhâjâ muhibbin, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor è kasempadhân malem samangkèn bânnè karna kateppa'an, tapè kèng ètakdir bân èkasokanè Allah kaulâ bân ajunan bisa hadir bân alèngghi è ka'dinto tempat. Ajunan sè hadir è malem samangkèn bânnè kèng marghâ ta' andi' lako. Bânnya' sè lebbi nganggur malem samangkèn lo' entar tapè nèngghu TV. Ajunan sè entar ka kanto bânnè kèng polana tempatta semma', bânnya' sè jhâu dâpa' ka kanto sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla. Mè' bisa entar bân hadir, karna sèttong alasan ajunan èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Samoghâ'â parpangghiyân bân alèngghi kaulâ bân ajunan è kasempadhân malem samangkèn dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta kaulâ ajunan. Bân Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta aghâma terakhir, aghâma panyamporna dâri aghâma-aghâma sabellumma. Bân Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè dhâddhi contona kaulâ ajunan. Bân Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè bhâkal ngèbâ bân ngangkès kaulâ ajunan ketika kaulâ bân ajunan panas è padang mahsyar, ketika kaulâ bân ajunan calaka maso' naraka. Ghustè Kanjeng Nabi sè bisa ngangkès, bisa ngangka', bân bisa ngèbâ kaulâ ajunan dâ' ka sowarghâ. Samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân malem samangkèn tamaso' dâri kalompo'-kalompo' sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Nèka sowara ghulâ bâk semmo perrat, kèng ghi' èterrossaghina. Palèng dhâggi' ghulâ apidato, sowara tadâ' berarti kèng salonna pegghâ' mèka. Cè' pon dhâbuna Ki Fathur Rahman ghellâ', dân ghulâ mangkèn pangajiyân nèka pa' kalèna ongghâ terakhir. Bhunten, bânnè ongghâ terakhir, ongghâ terakhir è compo' dhâggi'. Ha. Bhunten, roma ghulâ è attas ghunong. Ki Fathur Rahman nèka onèng, ongghâ ka ghunong maksoddhâ. Mon ta' ongghâ ghulâ ta' dâpa'. Nangghing ongghâ. Rèng ghunong. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ èkabâlâ rèng ghunong, polana mowana nga' rèng Jakarta. Iyâ, la. Maca akopa' ra, padâ ghina. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkèn ka'dinto acarana maulid. Ada yang membaca maulid, ada yang membaca maulud. Maulid, bhender. Maulud, teppa'. Maulid, ka'dinto bâkto lahir. Maulud, orèng sè èlahèrraghi Ghustè Kanjeng Nabina. Maulid, bhendher. Maulud, teppa'. Ru-bâru, molod. Tao nè dâ' emma molod, yâ. Napa artèna molod? Colo', yâ. Mè' nyamaè bulân molod, bulânna colo'. Jhâ' sabulân ngakan èttong, ta' ènggi, Ka'? Fi kulli makanin makan-makan, ngallè ngakan, ngallè ngakan, ngallè. Karo ghulâ ngallè ghi' lo' ngakan. Sapa ghellâ' amonyè pètèk neng èdâ' ghi' buru? Iyâ, kakè marè ngakan. Bu, karo ca'na orèng, nyaman mon dhâddhi penceramah iko. Nyaman. Mon kadhung ta' kalèro, samalem konjhângan du kalè, haram ta' ngakan sakalè. Pangajiân sè partama, apa nèbâri'na ngakan, pas bâdâ lang-lang. "Ustad aghâr ngallèya." Ta' kèra adhâ'âr. Anganga la. Pangajiân sè nomer duwâ', langsung ka pentas. Langsung ceramah. Marè pangajiân, èpakalowarè nasè', pas bâdâ ngoca' polè, "Malem." Ustad ghubârâ. Ta' kèra adhâ'âr, jhâ' ustad allèyan marè adhâ'âr è pangajiân sè adhâ'âr nèko. Iyâ, mon natè apèsowan, pappa'an jhâ' kang matokang ca'na ghulâ. Iyâ, jhâ' tamoy neng-enneng, ngoca' napa? Molè jhâ' rèngan lapar, kajhâ' Sumenep Bhângkalan 3 jhâm. È mobil abâcco ngakana berkat. Marè abâcco tanang èpamaso', alhamdulillah, teppa' ka bherrâs bânnya' lettèk. Jhâ' ro'-noro' kakè. Marè èberri' ngakan dhibi' dâ' iyâ rèya. Bhunten, ghulâ bânnè kèng mènta ngakan, enten. È mon èberri' èkakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ca'na panitia, katonè pangakan kaadâ' ghi' buru ko. Enten ta' napa, ngo' pangakanna dhâggi' dhujânan ghulâ ènggi. Kèng jhâ' pakaloppaè, lho. Yâ, enjâ' to, ko' marè pantoran dhâggi' sakalangkong rabuna, ongghâ ka mobil ghulâ. Mon pas langsung sakalangkongè. Jadi, maulid atau maulud sama. Sèra sè lahir nèka, mè' dâgâ cè' luar biasa. Mè' dâgâ èbâdâ'aghi acara cè' rajâna. Jhâ' molaè ghellâ' ghulâ ghi' ta' dâteng dâri jhâu. Abuh, ongghâ apoy nyangghu pana bi' ghulâ. Bung-palembungan è kanto nèka. Èpongghâ kabbhi napa nyamana? Ka iyâ? Ghi' Damar Korong. Allah. Tadâ' è Bhângkalan ka ènggi. Nah? Enten. La cokop nèko è kanto bhâi ghulâ. Kèng mon bâdâ sè bisa èyèssè'è orèng, ghulâ nompa' nèka bhâi ka Bhângkalan Pelalè Salekkasan. Bhunten, dhemmangnga padâ ghulâ bân apoy, yâ, Ka'. Jhâ' ghulâ nèng 40 kilo, Bu. Ajâ la bân sarongnga. Mon èssèna jhâ' atanya. Wah, neng-enneng. Tao apa dhiyâ sè ngono? Urusanna rèng towa nè kènè' jhâ' ro'-noro'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, lahirnya seorang yang luar biasa. Yang lahirnya ini merupakan tanda bahwa manossa salastarèna ka'dinto bhâkal èpasalamet sareng Allah. Pasèra? Kaulâ bân ajunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Seorang yang dilahirkan ke dunia dan tidak bisa dinyatakan mati. Èpalahir bi' Allah. Tapè èdhâbuwâghi sareng Allah dâlem Al-Qur'an, "Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Èlahirraghi tapè ta' bisa èdhâbuwâghi sèdhâ. Pasèra? Ajunan Ghustè Kanjeng, ajunan Ghustè Kanjeng. Lahirnya saja sudah luar biasa. Lahirra Ghustè Kanjeng Nabi ta' padâ bi' lahirra orèng ru-bâru, Mandala. Mandala, ghi? Nggak sama. Orang Mandala ini kalau mau lahir dibawa ke bidan. Nyai Siti Aminah mau melahirkan, bidannya yang datang. Binè ghulâ rembi'â kol 7 malem ghibâ ka bidan. Dâpa' ka romana bidan, nèka ghi' bukka' sèttong, Tad, ghibâ molè ghâllu lagghu' bâli polè. Jhâlânna ka roma, bâtona dâ' iyâ, mon sampè' ghibâ molè ta' osa abâli, dâpa' ka roma rembi'. Lha ma' bâli polè bidan, nèka ghi' bukka' sèttong. Mon rembi', nonggu bukka' 10. Dhâddhi, tong, duwâ', tello', èngghi, bu temmo dâ' iyâ bukka' dhibi' bhâi ghellâ' è roma. Bu, ghulâ mon urusan ka'-mokka', Bu. Sè kemma ro molaè kaadâ' kajâ, kajâ. Bâdâ pangajiânna monyè but-embut. Allahumma sholli ala Muhammad. Lahirnya saja luar biasa. Yang kalau kata anggota Al-Abrar dinyatakan, "Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara, wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara." Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Arasy Allah aguncang bertepatan tanggal 12 hari Senin menjelang subuh, arasy aghuli santa. Wamtala'atis samawatu anwara. È langngè' bintang tèra' dhâng-paddhâng, ra'-tèra' kabbhi, kèng bânnè dâmar korong bânnè. Bintang keluar kabbhi. Pada malam itu, semua bintang tampak dengan jelasnya di langit. Tidak biasanya malam itu bintang keluar dengan sempurna, bintang keluar kabbhi, tèra' kabbhi è langngè'. Yang malam biasanya tidak seperti itu. Wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Di langit bergemuruh, nyarèng sowara è langngè'. Malaèkat maca tasbih, manossa ta' ngèdhing, jin ngèdhing, hèwan ngèdhing. È langngè' rammè luar biasa. Napa sè èbâca? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Malaèkat areng-sareng maos ka'dinto sadhâjâ, dâri malem sampè' sobbhu ta' ambu sakalè menyambut kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi. Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda biha at-talq bi idhni rabbil khalq, wada'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Jhâ' manjheng abâli polè kaadâ' mon manjheng. Ta' rè-marè, sarakalan polè, sambutan polè, pidato polè, bilâ sè molèya engko'. Enjâ' toko pas manjheng polè, molèya, haram molèya. Sapa ghellâ' hak-hak? Ya, molaè kaadâ', molaè kaadâ'. Maghi marè ngakan ghellâ'. Kopi abi' sagendhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi. Dalam keadaan hamil, Nyai Aminah banyak menemukan keistimewaan-keistimewaan sampai beliau melahirkan. Ta' padâ bi' orèng Mandala ngandung. Rèng Mandala mon ngandung bâdâ u-bâun. Bâdâ, Bu'. Ngèdhing bâuna nya' ro'om, uwè'. Bâdâ sè u-bâun nasè', ngatèla' nasè', uwè'. Bâdâ sè u-bâun arè ta' nèng kalowar dâri roma. Bâdâ sè u-bâun kalambhi bâ bengka ngetto'. Adâ' ghilo' èttonga ghilo' rembi' tambâi polè bi' sè lakè'. Lu bâdâ, lu bâdâ sè u-bâun nèka sè tandhâ kalambhi bâdâ, kan? Bâdâ, bâdâ sè u-bâun lakèna. Kalakèna bocci', anèng kalakèna orèng lebur. Bâdâ. Mon kalakèna dhibi' ceremmet, kèng kalakèna orèng paha lagu. È antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. Sapa ngoca' asik ghi' bhuru? Paburu ayat cengngeng panè lagu asik iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. È bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara. Tarik, sis. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâghi entar sè ngoca' tarik sis. Pokok mon pangajiyân bâdâ ghulâ, pèkot bhungkana pao jâ. Otabâ toro'aghi markorong ghellâ' rowa. Wah, tuman. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon rèng binè' kanto bâdâ u-bâuwân, bâdâ ngèdhâm. Napa ngèdhâm? Terro rang-bhârâng sè ta' osom. Bâdâ. Nambârâ' terro pao. Nemmo dimma pao nambârâ'? Yâ ta' onèng mangkèn rèya jhâ' maghi nèmor ojhân mangkèn. Mon mangkèn bâdâ pao maghi nambârâ'. Kol 1 malem ajâgâ'ân lakèna, kol 1 malem, "Ka', Ka', jâgâ, jâgâ." "Apa, Lè'?" "Terro samangka." "Bâ kol 1 malem, Lè'." "Mon ta' èmellèyaghi ajhâilân, ajhâilân." Abu, lakèna tako' ana' ngajhâilân, jâgâ, hadirin. Nyarè samangka. Nyarè ka Sumenep kottha ta' mangghi, ghu ta' nemmoè kalèyangen dissa. Dâpa' dâ' enna' para' sobbhuwâ, dhuli èngombè'aghi bi' sè lakè' èbâghi, ollè saompa'an ngonca', "Uwè'." "Arapa, Lè'?" "Lanas, Ka'." Ca'na sè lakè' colong cè' ta' èghâbâlâ ghellâ' èko. Jhâ' nonggu ta' mellè duwâ' ghellâ' bân lanas. Mangkat polè sè lakè' sapèdana towa. Dâpa' ka partellon bunda jadi saharam pegghâ' rantayya. Nangghing tonton toko para' dhuhurra. Akhèrra nemmo lanas è masjid ru-bâru, di Masjid Jami'. Bâli kanto kol 1 èngombè'aghi ollè saompa'an. "Uwè', apa polè, Lè'?" "Gheddhâng, Ka'." Tako' ana' ngajhâilân sè lakè' mangkat polè nyarè gheddhâng. Alhamdulillah nemmo kon pa' kalèbun. Bapa'na èbâghi gheddhângnga para' maghribhâ. "Uwè', arapa polè, Lè'?" "Pola terro tamanco', yâ, èko." La ta' bettah sakalè sè lakè'. Siti Aminah, bhunten. ألم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم. Lam, lam, lam. Nyaman saluna. Bâdâ sè noro' bunte'. Te', te'. Neng-enneng dâggi' bengko entapok. Pok, pok, pok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wada'atil Habib. Akhirnya waktu yang ditunggu-tunggu itu tiba. Lalu apa kata komentarnya Al-Imam Jalaluddin atau Al-Imam Abdurrahman Ad-Daiba? Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba menyatakan, "Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyah, wa Asiyah, wa Asiyatum ma'a Maryam bintu Imrani." Oca' ghellâ' ta' andi' kakè. Arè ta' andi' ètto' sè dâ' iyâ rèya. Cek, satu, dua. Wah, wah. Sapa sè cerrèng? Nèka nyangko wek-kowek bi' sè lontar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah matoron empa' bidadari dâri sowarghâ, sè duwâ' bidadari asli, sè duwâ' manossa molja, orèng binè' soccè, la bâdâ è kebbhunan sowarghâ è alam barzakh, èpatoron onto' nyambut lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Yang dua bidadari asli. Yang dua perempuan mulia sudah ada di kebunan swarga, diturunkan ke bumi untuk menyambut kelahiran baginda Rasul. Pasèra? Sè duwâ', Asiyah. Siti Asiah. Mangkana Nabi Muhammad nèka lahir ta' cokop bidan Mandala, ta' cokop, ta' cokop Bu Tuti, Bu Susilina, Bu Yuni. Ta' cokop, tapè bidanna bidadari dâri sowarghâ. Dua, bidadari asli. Yang dua, perempuan mulia sudah masuk surga, diturunkan kembali. Di alam barzah sudah ditempatkan di raudhatun min riyadil jinan, diturunkan kembali untuk menyambut kelahiran baginda Rasul. Siapa? Asiah, Siti Asiah. Sèra Asiah nèka? Bekkas binèna Fir'aun. Onèng Fir'aun? Onèng Fir'aun? Lah, ka Fir'aun ta' onèng? Oh, ya padâ. Ya enjâ' to, ko' nyangghu marè amon-temmon ko'. Fir'aun. Lah itu Fir'aun yang diceritakan, "Jawazna bi Bani Israil al-bahra fa atba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa 'adwa. Hatta idza adrakahul gharaq, qala amantu annahu la ilaha illa alladzi amanat bihi Banu Israil wa ana minal muslimin. Al-ana wa qad 'asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Al-yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Ya, lè, bro, kok kesenengan. Bisa yang jengke Bangkalan. Kèng terro tal-pental aja. Oh, hadirin. Nèka mon nangghâ' pangajiân nga' nèka sampèyan sè pidato sajjhâm mon èsson nèka sè èangghuy sampè' sobbhu ta' marè pangajiânna. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Operator, du'aaghina mandhâr lanjhângnga omor sampèyan. Mandhâr maso'a sowarghâ bân lon-salonna budiyân. Ngamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Fir'aun ini kafir. Fir'aun nèka ètolès maso' naraka. Fir'aun nèka maso' Islam, kèng sè maso' Islam ketika sakarat. Ketika takellem è tasè', peddhâng naraka. Pas, "Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israil wa ana minal muslimin." Ya Allah, iman ghulâ parcajâ ka Pangèranna Bani Israil, dan ghulâ mangkèn maso' Islam. Nabi Musa ta' onèng jhâ' Fir'aun maso', Allah sè onèng, Allah sè ajâwâb, "Al-ana wa qad 'asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Mè' satèya kè' bâri' dâ' emma èko. Kasèp. Islamma Fir'aun ta' ètarèma sareng Ghustè. Kèng makè Fir'aun maso' naraka, binèna Fir'aun nèka luar biasa. Namanya Siti Asiah. Siti Asiah nèka maso' sowarghâ. Bân cè'èpon riwayat, budiyân Nabi Muhammad è sowarghâ arajhi polè. Sèra sè èkabin bi' Kanjeng Nabi? Nyai Asiah, rajina binèna Fir'aun nèka, budiyân bhâkal èkabin bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad neng sowarghâ. Bâ mon Nabi Muhammad mè' èpakabin bân bekkas binèna Fir'aun, salama dhâddhi binèna Fir'aun, Siti Asiah ta' toman èseddhing bi' Fir'aun sama sakalè, èjâgâ bi' Allah. Mon Fir'aun tèdungnga bân Siti Asiah, Siti Asiah bi' Allah èrep, èghântè'è rèng binè' laèn mowana padâ bân Siti Asiah, èghâbây dhâri sètan. Dhâddhi Fir'aun saabiddhâ alon-kellon bân ap-sa'ap. Dinah jhâ' bâdâ ap-sa'ap. Fir'aunna sètan, binèna ap-sa'ap, kan cocok, jâ. Dhâddhi Nyai Asiah nèka ta' toman èdhing-seddhing. Mangkana Nyai Asiah nèka rèng binè' soccè. Lo Fir'aun mè' èberri' rajhi Siti Asiah. Mè' èberri' binè' soccè jhâ' Fir'aun orèng bângkès. Allah sengaja aberri' Siti Asiah dâ' ka Fir'aun untuk arabât Nabi Musa. Mon Fir'aun nèka bângkès, pas binèna bângkès, Nabi Musa nèka ghu ta' pas dâ' remma. Pas èrabât rèng bângkès dhâggi'. Mangkana Siti Asiah nèka orèng binè' solihah. Allah beri pengumuman, kèn, ghâllu sebelum Nabi Muhammad carèta Nabi Musa ghâllu ghi. Pong tempona dâpa', dhâggi' Nabi Muhammad di budi, pas molèya rowa. Lo' apa, Bu? Hah? Lo', lo'. Apa lo', lo'? Oh, lesso. Oh, mon sè è attassa pacang sè è bâbâ. Kaulâ makè è compo' napa pacang sè è bâbâ, Bu? Ba, pangajiân. Kaulâ makè è compo' mon ta' dâgghâ soro toron, ta' toron kaulâ. Mon cang sè è bâbâ, terros, mayu. Pokok sè è bâbâ, mon kaulâ jhâ' tang-tang, Bu. Ta' parcajâ. Ini janda la janda. Angkor la sè mompo-lempo dhi'-dhiddhi'. Neng-enneng bi' kompa molè kadâ' dhâggi' kakè. Wah, ro'-noro' rèng jârâjâ rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana Fir'aun nèka ta' andi' ana'. Anapa mè' ta' andi' ana'? Polana Siti Asiya nèka lo' toman kapolong tèdung, lo' toman seddhing lè. Mangkana Fir'aun nèka ta' andi', boh, koca'na andi'. Koca'na Fir'aun andi' kabulâ'ân Masito. Masito tokang soroya ana'na Fir'aun. Itu bukan anak asli, tapi anak fotokopi. Bânnè ana' asli, tapi ana' angkat. Jadi, Fir'aun punya anak perempuan, itu anak angkat. Ana' angkatta Fir'aun nèka kateppanè panyakèt tel-ghâtel. Ghâtella ghâru' tho. Akhèrra bi' tokang ramalla èramal, "Oh, ana' angkatta kakè jâ' on, mon terro bârâssa sè tel-ghâtel ghâmpang." Dhu roma. Ajiyâ kodhu mandi ka Songay Ennil, ghi' lagghu sakalèyan, lem-malem sakalèyan. Mon mandi ka Songay Ennil, maka tel-ghâtella èlang. Songay Ennil nèka tasè', Ka'. Bânnè songay nga' kantor rowa. Tasè'. Makè mangkèn tel-ghâtel mon mandi ka tasè' èlang. Bânnè karo tel-ghâtella, makè sampèyan ta' abâli kèya. Bâ, ta' parcajâ sampèyan. Sampèyan mon terro èlangnga coba mandi ka tasè'. Insyaallah èlang kabbhi bân tel-ghâtella. Bâ, ta' parcajâ mon èbâlâi. Butuh pa' kerrèng apa dinna' rè, Pak Bun? Dhâddhi ana' angkatta Fir'aun nèka bi' tokang ramal, rè mon terro bârâssa kodhu mandi ka Songay Nil ghi' lagghu bân lem-malem. Sementara kerajaan Fir'aun bân Songay Nil nèka jhâu. Jhâu. Dhâddhi mon pas mandi ghi' lagghu, bâli polè lem-malem mangkat lesso. Coma jhâ' Fir'aun nèka ngako pangèran, bânnya' sè nyembâ. Lo' malarat ka Fir'aun. Akhèrra dâ' remma carana Fir'aun, "Pengumuman, pengumuman. Saya sebagai Tuhan memberi pengumuman. Saya minta Sungai Nil itu tolong dipagili ke istana saya." Hah? Apa bahasa Indonesianya pagili? Hah? Apa? Dipengalir deh ya. Enjâ' mar pabhendher apa? Apa mon di, hah? Ah, kan dipagili kèya, kan? Ah, lotto' kèya padâ bân engko' kèya. Apa mon dipagili bahasa Indonesiana? Hah? Ah, iyâ, diudi'i kok. Iyâ, mon èpagili, apa bahasa Indonesia? Hah? Iyâ, mon agili mengalir. Mon èpagili, apa bahasa Indonesia? Arè padâ bingung, dulat. Bânnya' ghu cè' bugeng, engko' S2, cu. Bâ'na polè bahasa Indonesia, guru bahasa Inggris èpanangis bi' ghulâ. Oh, tugasan bahasa Inggris, wah, ro-moro malè bahasa Inggris, tanya'aghi bi' ghulâ, "Bu, kalau bahasa Inggrisnya nasi apa?" "Rice." "Kalau panjang, Bu?" "Long." "Kalau nasi panjang, Bu?" "Long rice." "Salah." "Apa?" "Lontong." Ibuna èghâtthok ghulâ, mangkana bahasa Inggris dhi' ghulâ nilaiya jhubâ'. You understand? Yes. Understand itu artinya kamu mengerti? Understand? Mengerti? Iya. Saya tanya, "Bu, understand apa artinya?" "Mengerti." Coba saya tanya, under itu apa, Bu? Bawah. Stand? Berdiri. Kalau understand kok jadi mengerti? Bingung. Understand mengerti. Under bawah, stand berdiri. Pajhâng ibuna. "Kalau menurut sampean gimana?" Saya jawab, "Under itu bawah, Bu. Stand berdiri. Understand mengerti. Maksudnya, kalau yang di bawah sudah berdiri, maka ibu harus mengerti." La soro molè kadâ' ghâllu nèka tokang. Molè, molè, molè. Nah, molè la. Molè rojhâk noro' ghellâ' noro' adhu. Boh, la para' sajjhâm, ah. Hah? Ollè 15 mennit ghulâ. Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka pangajiân. Obâi baterè ghâllu. Mon nyengghu cè' bughengnga dâ' ra. Kèya ghulâ makè ta' jhâman, rè bâdâ jhâm marèng HP-na. Ya, sapa sè ambuwâ, Bu? Korang kè, korang kè. Jhâ' ta' èpakorang mon bi' engko'. Jhâ' kobâtèr. Ta' parcajâ, mayu. Teppa' karè ngapa di bunda jârèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kata Fir'aun, "Rakyat, Sungai Nil itu alirkan ke istana saya, agar anak saya bisa mandi tiap pagi dan sore hari di istana saya." Akhirnya Sungai Nil nèka èkalè, acangka dhâddhi duwâ'. Sungai Nil sè biyasa pas akhirnya majhâlân songay budhu'ân, dhâddhi ngalè songay, sè songay nèka èpaghili lèbât istanana Fir'aun. Ma'lè ana'na Fir'aun bisa mandi ghi' lagghu bân lem-malem, ma'lè tel-ghâtella bârâs. Pada waktu itu Allah memberikan pengumuman. Pengumuman para malaikat, "Inni arsaltu rasulan ila Bani Israil." Saya akan mengutus rasul kepada Bani Israil yang bernama Musa. Dâ' akhèrra, Malaèkat Jibril sè onèng jhâ' bahwa bâdâ rasul sè bhâkal maghâgghârâ Fir'aun nyamana Mosa, Jibril ka'dinto nyarè orèng rembi' sè anyama Mosa. Setiap bâdâ orèng rembi' èentarè Malaèkat Jibril. Setiap bâdâ orèng rembi' èentarè malaèkat. Ètegghu nyamana. Sèttong bâkto pas tapangghi Malaèkat Jibril bân sèttong orèng rembi' nyamana, bhâji' nèka pas èkala' bi' Malaèkat Jibril. Inilah nanti yang akan menjadi rasul untuk mengalahkan Fir'aun. Nèka Mosa nèka pas èrabât bi' Malaèkat Jibril. Di tempat yang lain, karena Fir'aun memberi pengumuman mon ana' lakè' soro patè'è. Karena tukang ramalnya bermimpi ada orang yang mau menghancurkan kerajaan Fir'aun. Fir'aun memberi pengumuman, "Mon bhâji' lakè', patè'è. Mon binè', torot." Akhirnya ketika bâdâ orèng rembi' bhâji' lakè' sakèng dâri tako', sakèng dâri tako' bi' Fir'aun èpatè'è, èbuwâng ka songay, kasokanna Allah, buwâng Songay Nil. Ghu pas noro' Songay Nil sè rajâ, pas noro' cangka'an sè kènè' sè lèbât istanana Fir'aun. Padahal sè èbuwâng kèng ma'lè jhâu dâri Fir'aun justru èterraghi ka istanana. Nah, ini kalau sudah rencana Allah seperti ini, ta' bisa manossa nèka. Nèka mon rencana manossa. Lah, ketika bhâji' nèka lèbât istanana Fir'aun, kebetulan ana'na tempona mandi, èater bi' Siti Asia. Wuh, bâdâ kothak konèng lèbât ngambâng dâ' iyâ. Èkala', pan èkala' ternyata essèna orèng. Pah, èkabâlâ ka Fir'aun. "Ka', dân kaulâ mangghi ghi' buru, Ka'." "Nemmo apa, Lè'?" "Nemmo ana'." Wa qalat imra'atu Fir'aun, "Qurratu ainin li wa lak." Binèna Fir'aun ngoca', "Ka', kaulâ nemmo nèka. Nèka bur-lebbhurrâ kaulâ bi' sampèyan. Nèka bur-lebbhurrâ kaulâ bi' sampèyan. La taqtuluh. Asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada." Jhâ' patè'èaghi, Ka'. Mon nèka jhâ' patè'è. Sè lakè' patè'è kabbhi, kèng mon nèka empon jhâ' patè'è, Ka'. Nèka mè' pola budiyân bisa amanfaat ka kaulâ bi' sampèyan. La Fir'aun nèka pas lemmes atèna. Sè laèn bhâji' soro patè'è pan sè binè' ngoca'. Ah, Fir'aun pas atoro', bânnè karo lambâ', makè mangkèn, Bu', rèng lakè' nèka mon sè binè' sè anu lemmes jhâ' cem-macem. Marè kèdingngaghi ghâllu, Bu'. Maksod tarèng lakè' nèka tor kadhâng mon èbâlâi tatangghâ ta' atoro', kèng mon sè binè' sè ngoca' noro', Bu'. Rèng lakè' pakerrèngè, la palanjhâng songotta, la pètel padâ ka sè kotbat nyamo' dâi. Kèng mon ègheddhâk bi' sè binè', kerreccet, Ka'. Èngghi napa èngghi? Abbri, ghâghâ. Mon è lowar èkatako'è orèng, dâpa' ka romana, èghighiri binèna, kerreccet. Sapora bânnè karo abbri, makè penceramah, padâ. Hak-hok, hak-hok, kok. Ghulâ sè èonjhâng pidato mon ka Mandala, Bu', mon ka ru-bâru èonjhâng pidato, mon è roma ngèdingngaghi pidato. Padâ. Mon la kadhung ghighir padâ enga' TV budhu kèya. Ya kan padâ bândhâ. Dâ' remma TV budhu èpatè'è, ta' matè. Èpakènè', jhân nyarèng. Jhâ'-kajâ, Lè', todus kèdhing rèng madâjâ. Torot! Buwi soro jhâ'-kajâ sajân jeggas. Ya, bâdâ remma ajâ la takdir tèngghi, Bu. Mon nèka sengka'ana kandhâ. Coba molè tanya'aghi. Dâ' dimma, Ka'? Pangajiân masjid. Marè adâ'. Èdhântè', ta' kèra kandhâ kèya mon ta' tanya'aghi polè. Coba rèya. Dâ' dimma, Bu? Duh, tara ka pangajiân rapa, Lè'. Salasa molè cè' malem, pas anyar dâteng sè acerama, mè' cè' abit engko' mè' la sengka rèng binè' jâ ruwet, Lè', è pangajiân, Lè'. Sè èpèkkèr jâ engko' bânnè karo masalah ngajhi tok. È roma jâ bânnya' sè èpèkkèr. Pa-apa sè ta' ongghâ kabbhi, coba pèkkèr-pèkkèr. Molaè bensin ongghâ jâ, Lè', jhuko', billahi ongghâ sakalè. Micin ongghâ, cabbhi ongghâ, kabbhi ongghâ kabbhi. Ghu bâdâ sè toron jâ' karo sè lebbhârrâ lakè sè toron sakalè. Nang marghâna Jokowi jâ ta' iyâ, Lè'. Pa-apa èpaongghâ kabbhi, engko' lambâ' jâ' la ta' mèlè, pakè ghi' dhâddhi Jokowi sè kowat. Heran ongghu. Adâ' pa-apa larang kabbhi, rèng binè' jâ, Lè', è roma bânnè karo mèkkèr jiyâ, Lè'. Coba iyâ ra-kora, dimma ra-kora, dimma bâ-komba, dimma sapowan. Ajâ engko' kabbhi, Lè', rèng binè' è dâpor jâ kalo' kadhâ' jâ ka bârâ' ka tèmor mon èpalanjhâng dâpa' ka Bhângkalan. Kèng mana ongghu? Jâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Jâ' karo tanya'aghi dâri dimma la katègghâ dâpa' ka Jokowi kakè jâ. Ta' la kabâlâ dâri pangajiân, Bu. Cuman kan ta' kèra. Tapè, Bu, ghulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân, justru rèng binè' polana bânnya' kandhâ nèka, rèng binè' nèka ca'èpon WHO ontong. Gara-gara rèng binè' bânnya' kandhâ, rèng binè' nèka èkatako'è panyakèt. Panyakèt buru, Bu. Mbâ ta' iyâ? Tèngghu rè, kemma bâdâ sè polempo. Jâ' pa'-kèpa' kabbhi. Tèngghu madâjâ, Ka', dimma bâdâ sè koros. Hè, bok-tèbok kabbhi. Arami polempo akè, Bu. Jâ' ngoca' KB. Lo' maso' KB kabbhi, bâdâ sè maso' kabbhi. Anapa mè' polempo nèka? Rèng binè' nèka tadâ' bebbhân. Cermot mangkèn, pakalowar mangkèn, ta' nyaman mangkèn, èkaoca' mangkèn. Mon rèng lakè' ètahan, ètahan. Cermot ghi' lagghu ètahan ka lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembhung polè bi' ajâ. Wadâ' nyerenggi bân nèk-kènèk kadâ' iyâ. Laèn sèng malem. Allah. Lagghu, Ka', lesso. Jâ' ghellâ' kakè sè èkarassan bi' ko' rè. Èsoro ka bârâ' ka tèmor. Èsoro ka dâlem nyoddul kalowar. Èsoro aghentang, napa? Hahaha, èko. Abâ jâ' lesso, Kè. Alako saarè. Pala lesso kabâlâ ka sè lakè'. Ka', ko' lesso apa jâng kakè? Thok-nyèthok dhibi'. Dâ' Ngakana rè, Bu. Mon mènta ngakana rowa. Lagghu lesso, èko. Ghi' lagghu ètegghu, ètemmo è dâpor abunnya' lettèk la. Ngaghellâ'. Ca'na nè'-binè', jâ' onjhâng kèya bahaya rè. Torot bi' sapa soro ngonjhâng ko', po. Jâ' la ètemmo makè nè'-kènè' gherrâ, ko'. Iyâ, makè nè'-kènè' mon gherrâ. Makè rajâ mon lèca'. Kandhâna, Bu. Apa jâ mon bungkana kènè', buwâna ta' kèra kènè', Bu. Tegghu samangka. Iyâ, bungkana kèng buwâna èkampa'è ta' èabi'. Kondur, labu, tèmon. Soro tèdung marè ghi' buru sè adâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Nabi Musa itu waktu kecil dirawat Fir'aun. Jadi ada dua Musa. Sèttong Musa èrabât malaikat Jibril, sèttong Musa èrabât, makana bi' ulama èdhâbuwâghi, "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Mosa sè èrabât malaèkat Jibril, ghu ta' dhâddhi rèng kafir. Nèka kapan towa sè dhâddhi mosona Nabbhi Mosa. Dhâddhi Nabbhi Mosa nèka mosona duwâ'. Sè partama, Fir'aun laknatullah. Sè nomer duwâ', Mosa Samiri sè èrabât bi' Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril sè arabât, kèng mon ca'na Allah lopot dhâddhi orèng kafir. Fir'aun sè arabât, kèng mon ca'èpon Allah Rasul, èjâgâ bi' Siti Asiya, dhâddhi orèng sè molja, dhâddhi nabbhi bân rasul. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' osa putus asa, polana sè rèng tanè, belum tentu pottra ghulâ bân sampèyan tanè. Bisa saja dhâddhi kèyaè. Amin, kota. Cengngeng. Èwa' du'aaghi dâ' iyâ dinna' rè. Sè kèyaè, makè kèyaè mon pottrana ta' ngajhi, ta' kèra alèm. Èlmo nèka ta' ètoronnaghi. "Man lam yusra' alaihi ilmuh, lam yusra' alaihi nasabuh." Mon èlmona ta' ghâncang, makè nasabbhâ pegghâ'. Jelas? Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan jhâ' putus asa, makè rèng tanè. Belum tentu ana'na tanè. Bisa saja dhâddhi abbri. Ghulâ bân sampèyan bajingan umpama, jhâ' ter-kobâter, bisa saja ana'na lo' dhâddhi bajingan, dhâddhi malèng. Ya kan laèn, profesina kan la laèn. Tapè jhâ' mon Madhurâ makè bajingan, lo' la dhân-bâdhân, Ka'. Makè bajingan abhâjâng, ta' ènggi? Mè' bânnya' bajingan, mè' bânnya' ngoca'. Dâri molèya dâmma ko' dhâggi'na. Pa' Bun penanggung jawab sampèyan. Tadâ'. Waduh, mè' bânnya' amin panènto'aghi bajingan ghi. Oh, adâ', alhamdulillah, potongan udah iyâ kabbhi, dâ. Tapè mon Madhurâ makè bajingan abhâjâng, Ka', lo' dhân-bâdhân. Ènggi napa ènggi? Makè malèng mon bajingan, ka kotak amal masjid ta' ngèco', ngala' pèssèna tho'. Bâ, nèka bâk lumayan, Ka'. Makè la ngèco' mon ta' bân kotakka kan bâk pèndhâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, dhâddhi rèng tanè nga' ghulâ bân sampèyan. Jhâ' kènè' atè, kor mondhuk pottrana, kor ajhâr èlmo syariat. Alèm, dâ. Makè ghulâ bân sampèyan ustad, jhâ' nang-tennang. Mon ta' ngajhi makè ustad, pottrana ta' kèra alèm. Èlmo ta' èwarisaghi. Al-ilmu bit-ta'allum. Èlmo ka'dinto kodhu kalabân ajhâr. Ta' bisa mon ta' ajhâr, lo' bisa. Kèyaè sè lem-alem dhâddhi kèyaè, bânnè ngangghuy kun fayakun, dâ, dhâddhi kèyaè, dâ. Lambâ' padâ bi' tel-ghâtel è pondhuk, dâ. Kèng adâ' Sungay Nil, yâ ta' remmes bârâs. Padâ nèka, bu, padâ adhâ'âr kerrè, atarakat, atapa, ma' dhâddhi kèyaè. Bânnè ngangghuy kun fayakun, padâ ajhâr ghâneddhung lambâ'. Fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun, dâ' iyâ. Padâ lambâ'. Dhâddhi, kaulâ bi' sampèyan mon terro onènga melalui proses, ta' osa kènè' atè polana sè rèng tanè. Bu, bhunten ta' osa. Kaulâ nèka bânnè ana'na kèyaè, bânnè. Yâ, makè mangkèn yâ pagghun rèng tanè makè kaulâ. Tapè kalabân barokana ghuru, kaulâ ta' andi' èlmo. Ma' èonjhâng, marghâ duwâ' alasan kaulâ èonjhâng. Sè partama kèng polana calèpèr, sè nomer duwâ' kèng polana ghântheng. Yâ la iyâ, kor apa bhukka? Ma' bisa èonjhâng sampè' ka ru-bâru ka Mandala. Bhunten, ten kaulâ. Nèka, onèng, Kè Fathurrahman onèng, Kè Nur Fauzan onèng, Pa' Kalèbunna dâpa' ka compo'. Bânnè kèyaè, kaulâ bânnè ana'na kèyaè. Kaulâ ana'na TNI. Tani asli Indonesia. Roma kaulâ bânnè ngalowar, meskipun terbilang rumah mewah, mèpèt sawah. Majâdi'-majâdi' kaulâ rata-rata di RS. Bânnè di RS kancana SAG bânnè, nèka SAG sarjana agama. Majâdi' kaulâ di RS. Apa? Dorong sati. Lako ka Jhâbâ. Sèttong, dân kaulâ molaè ghi' kènè' bi' rèng towa. Èsabâ' ka pondhuk. Mè' èsabâ' ka pondhuk. Ma' lè ngajhi. Mellèng ghâllu. Rèng towa ta' mampu sè ajâgâ'â. Èlakar sanèka ciri-ciri rèng ghântheng nèka mellèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ta' osa putus asa. Sè penting ajhâr pon. Ghi. Bo, mangkèn la ta' bisa mondhuk la towa. Bâdâ pangajiân hadir nga' mangkèn bagus dâ' iyâ rè. Mon pangajiân rammè nga' nèka budiyân rèng Mandala nèka adâ' sè maso' naraka sowarghâ kabbhi. Dinah ma' lè seppè narakana. Iyâ, mon sarèya maso' sowarghâ kabbhi rè. Amin, Allahumma. Ghi' naraka adâ' remma, Ka'. Jhâ' molotan rajâ nga' nèka biayana polowan juta sampèyan hadir kabbhi. Iyâ tao apa niat ngajhi apa kèng è bengkona adâ' orèng sakalè pas noro' bunte'. Iyâ, bâdâ sè entar kèng polana nang mètè bung-palembungan, iyâ entar. Bâdâ sè entar kèng nèghu markorong. Bâdâ sè entar kèng penasaran polana koca' sè nyemma Kè Kholil Yasin nyè' ghântheng, iyâ kan. Oh, mobil neng-enneng. Mobil lèbât dâri bârâ' ka tèmor, èjhelling kabbhi, "Rabu, Kèyaè, rabu, rabu." Toron dâri mobil nè' binè' pas ngoca', "Eh, aslina nè' kènè'." Yâ ngoca' dhi' pentong bi' ko' bân aku akè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jadi perempuan mulia. Kurang 10 menit. Para' ngakan. Dârem? Billahi molè, yâ, dina ta' dântè' amasan. Dina. Ngakana bâdâna è mobil lagi. Korè mobil jhâ' dighuli berkat. Apa ghulâ toman sakalèyan. Kaonjhângan, marè kaonjhângan ghulâ kan ollè berkat. Ngallè pangajiân sè nomer duwâ'. Dâpa' pangajiân sè nomer duwâ' kapan molèya pas bâdâ sè noro' bunte' è budi ngèbâ berkat. Kapan berkat èsabâ' ka kendaraan, ngatèla' bâdâ berkat è kendaraan pas ngoca', "Eh, marè èberri' berkat." Bânnè marè èberri' berkat è pangajiân sè adâ'ân. Pas bâdâ rèng èding ju'-toju' pas ngoca', "Anu, mon marè èberri', porobbhâ mèn jhâ' rajâ'ân sè ètegghu', èko." Sè ètegghu' èsabâ', sè è dâlem èkala' dâ' èka. Abu, makè saarè kaonjhângan lèma kalè mon dhiyâ tok bâkal lèttong berkat. Dâpa' èporop, dâpa' èporop. Yâ enjâ' sapora kala èghâbâlâ è dâlem asè lèma berkat ka èngghi. Sè ngajhâk patoron billahi ta' halal. Ollèna bâgi lagghu, yâ. Amolè ghellâ' berkat pagi. Bânnya' bânnè masalah urusan berkat, kaè nampa berkat ghulâ. Kèng karo mon ghulâ ka nè'-binè' amèt pangajiân empa', saarè samalem ta' molè, pas berkat ollè sèttong, ètembung ghulâ nyangghu abinè polè, Bu. Ngonjhi na' bâdâ sè ghellem, anu, ayo, ka. Dina ko' ta' molèya, dina berkat la kala', Lè', mayam kèng ana. Makè andi' jâtèm duwâ' apa cangko' jâtèm amaya? Yâ, kor jâ' wa-towa ghâllu mor-omor 23. Mon omor 43, dina ghu ganggu abâdâna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kelahiran Nabi Muhammad itu yang pertama Asiah, Siti Asiah yang menjadi bidan. Sè nomer duwâ', wa Maryamu bintu Imrani. Siti Maryam, ana' binè'na Imran. Beliau ini adalah ibu dari Nabi Isa alaihissalam. Èpatoron bi' Allah untuk dhâddhi bidan. Nabi Muhammad lahir bi ittifaqil ulama, dengan kesepakatan ulama, Kanjeng Nabi lahir ta' lèbât lan-jhâlân normal. Karena Kanjeng Nabi èraksa dâri tempat kotor, la yakhruju min makhrajil baul. Kanjeng Nabi ta' èpakalowar dâri ghâlânon, dâri lan-jhâlânna kemmè, karena Kanjeng Nabi nèka èraksa dâri tempat kotor. Lèbât dâri ka'dimma, bi' bidadari nèka èghâbâyyaghi jhâlân anyar. È ka'emma, è bâbâna bujel, è attassa jel-bujellân. Onèng sampèyan? Hah? Gunung Raon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajâ, sè ngateng ajâ soro molè kadâ' ngaraja. Jo, sedep tèmor, jo. Di, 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 molè di, toron di. Endi? Kakè di, wow, orèng sè ècongka'aghi dâ. Kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Wulida makhulan makhtunan. Nabi Muhammad dilahirkan dalam keadaan bercelak mata, dalam keadaan sudah berkhitan. Bâdânna Kanjeng Nabi nèka tèra', dâlem kabâdâ'ân bersè, bahkan dâlem kabâdâ'ân ro'om. Bhidhâ napa ta' bhidhâ bân rèng kanto? Laèn napa ta' laèn? Kelahiran luar biasa ini, hadirin, yang pada setiap tahun diperingati. Kaulâ bân ajunan akompol untuk kelahiran agung Nabi Muhammad. Orèng pas bâdâ sè ngoca', "Molodhân jâ kana' kodhu teppa' ka bulân Molod. Mon bulân Sappar lopot, ajo parlot. Mon bulân Rasol ropot, ajo sorlot." Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, amolod ka'dinto ta' kodhu teppa' kalahèrra Kanjeng Nabi. Anapa? Karna mon amolodhân kodhu teppa' kalahèrra Kanjeng Nabi, sadhâjâ orèng Madhurâ sè amolodhân lopot kabbhi. Karna Kanjeng Nabi nèka lahir, miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini. lil isnai asyaral madi, fir rabi'il awwali, wa dzaka fi amil fili. Mon ngangghuy bhâsa Mandhâlâ, Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodda, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ partama. Mon pas bâdâ sè adhâbu, molotan kodhu teppa' kalahèran Kanjeng Nabi, maka sampèyan kodhu amolotan è bulân, kodhu tangghâl 12, kodhu arè, makè tangghâl 12 mon teppa' ka 100, lopot, ta' la ruwet, jâ. Kanjeng Nabi lahir qubailas subuh, sebelum sobbhu, sekitar pokol 4. Dhâddhi, mon terro teppa'a kalahèran Kanjeng Nabi, ya molotan kol 4. La ngoddhi molotan kol 4, mon ta' ap-sa'ap sè kaonjhângan, ya. Mon Kholil Yasin jhâ' onjhâng, mon kol 4, jhâ' makè ghulâ tempona nya'ap è roma. Nya' ghellâ' tok kakè, Fuk. Kèng ta' toman nemmo orèng ghântheng, dâ', ra. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi molotan nèka padâ, meskipun ngènga'è kalahiran, Kanjeng Nabi lahir bulân Molod, teppa' arè Sennèn, tangghâl 12, sampèyan amolotan è bulân Sapar padâ. Sampèyan amolotan è bulân Rasol padâ. Amolotan bulân Mandi Mawwal padâ. Mandi lahir, sara ghâllu modi ghâllu, Ka'. Padâ kèng modi, lo' pa-apa, mon ca'èpon kètab Kanzun Najah padâ. Bal fi kulli yaumin minal am. Arè napa'a saos dâlem sataon amolotan nèka padâ. Mon ghi' bulân Rasol kan ghi' semma', Mandi Mawwal ya semma' la. Mandi lahir ya ghun Isra', mon pangajiân lagi. Kan semma'an ka Isra' pon. Dhâddhi coba molod. Kèng aslina bhunten, amolotan nèka bulân napa'a saos padâ. Dhâddhi mon sampèyan andi' acara è bulân Rasol, andi' acara nyèbu arè, salameddhân pèlèt kandhung, salameddhân molang arè, salameddhân hajjiyân otabâ umrowan bulân Rasol, ta' osa amolotan mangkèn. Pas papolong bulân Rasol ma'lè biaya sakalèyan ta' napa. Ta' napa sè pentèng amolotan. Kanto nèka amolotan napa bâ' ka masjid, napa perroma amolotan kèya? Perroma molod. Wah, hebat, mandhâr tarèma'a kabbhi, Ka'. Jhâ' amin amolod ghâllu, Ka'. Makè amin santa' mon ta' amolod. Mandhâr bisa amolodhân. Molodhân, molodhân mon bisa. Ta' kodhu rajâ. Tinggal makè dhiddhi', makè nè'-kènè', sè pentèng ghulâ bân sampèyan padâ angabhunga nampa'aghi dâ' lahèrra Kanjeng Nabi. Ta' osa jung-ejjungan berkat. Mangkèn tor kadhâng mon Bhângkalan, Ka', pas molaè jung-ejjungan berkat. Berkat jung jhâ' rajâ'ân. Sampèyan polè, Bu, mon sè lakè' dâteng ka onjhângan ollè berkat, jhâ' kabiyasa'an dhuli èbukka' èbitong essèna jhâjhânna. Tong duwâ' tello', ong sanga', Ka', bâri' lèma' sè lanang ghinang èko. Ta' ollè. Dinah. Jhâ' jung-ejjungan bân tatangghâ, molotan nèka bânnè untuk tatangghâ, tapè untuk Ghustè Kanjeng, mampu èparajâ, parajâ ta' napa. Mon ta' mampu èparajâ nè'-kènè', jhâ' maksaè parajâ, tako' sapèna ambu sè angar è kandhângnga ro. Mon naghin juwâl. Pola mampu ngonjhâng 50, ngonjhâng 50. Ta' bisa 50, kè, 20 orèng. 20 orèng amolodhân padâ. Ta' bisa mon 20, kè. Mon 10 bisa jâ-ngajâ. 10 orèng nè amolodhân padâ, Ka', sè pentèng niyaddhâ bhâghus. Padâ makè 10. La ngonjhâng ponakan majâdi èpar bhisan. Kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè, rowa. Sè pentèng la amolodhân, paham? Kadhi mangkèn nè, entar kabbhi ka masjid. Ka'dinto kan molodhân orèng bânnya' nèka, ta' ènggi? Mangkèn ta' amolodhân è compo' sampèyan ta' napa, jhâ' la marè amolodhân, mangkèn mampu amolodhân polè saè. Ta' mampu kan la nyombhâng sampèyan kanto, ènggi? Bâdâ sè nyombhâng bherrâs, bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng lako, bâdâ sè nyombhâng ngarèna. Pola tadâ' bisa, pèssè ta' andi', lakowa ta' bisa, ngarèna ta' tao, nyombhâng ngakan bhâi. Iyâ, hadir kan nyombhâng, nyombhâng sampèyan. Bânnè karo nyombhâng adhâ'âr. Mangkèn acara nèka sukses bânnè marghâ Kholil Yasin dâteng ka kanto. Dhâbuna Kè Fathur Rahman ghellâ', polana sampèyan entar kabbhi acara pas bâriyâ pas sukses. Ghulâ makè la dâpa' ka kanto dâri Bhângkalan u-jhâu. Mon sampèyan tadâ' entar, burung pangajiânna, Bu'. Apidato bân terpal jhâng ghulâ bârâs. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. Takmir masjid pas ngoca', "Ap-sa'ap," gitu. Gara-gara sampèyan hadir, wah, acara nèka sukses. Nèka sombhângan sè palèng rajâ. Dinah makè ta' nyombhâng pèssè, lantar dâ' iyâ. Andi' ana' lèma' ghibâ kabbhi, kan ollè pètto' berkat dhâggi'na. Amin, ko, Bu. Heeh, dâ' iyâ. Mandhâr ètarèma kabbhi, amin. Mandhâr kalabân maulid mangkèn sadhâjâ sè hadir èpalanjhâng omor. Sadhâjâ sè hadir èpatekka hajhât. Mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah dâ' ka Mekkah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' bisa anjelasè dâ' maka-maka Kanjeng Nabi è Madinah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr sampèyan mon bâdâ sè andi' masalah kalabân barokana maulid èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, bâdâ sè songkan kalabân barokana maulid èangka' panyakèdda. Mon bâdâ sè andi' otang kalabân barokana maulid lekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Amin, Bu. Konjo' iko. Otabâ ka sè maotang. Apa lo padâ remma tang pèssè èlang iko. Ta' endâ' kanjo' iko. Lo amin. Enjâ' lo' pa-apa, Bu. Mata ko' èlang. Mangkè sampèyan loppa mon sè aotang lo' loppa kan èbâjâr, Bu. Yâ mon sampèyan loppa sè aotang loppa celleng, ghi. Entar oleh syafaat kabbhi, amin. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Sadhâjâ asokkor ka Pangèran, andi' Nabi kadhi ajunan. Ya Nabi. È ka'dinto bâdâ kompolan sabâlâ'ân niyat amolodhân, nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor syafaat dâri ajunan. Ya Nabi. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan. Ngoladhi zat Ghustè Pangèran, tor acabis dâ' padâ ajunan. Ya Nabi. È mahsyar arèna kompolan panas sanget kaarjhângan. Nyo'on parèngè saènoman dâri kollana ajunan. Ya Nabi. Shalawatullah alaika. Nyo'on teptep è jhâlân ajunan, sampè' totok dâ' akhèrra zaman. Nyo'on teptep asareng ajunan, ka sowarghâ tempat kanè'matan. Ya Nabi, ya Rasul salam. Ya Habib salam. Mandhâr sadhâjâ sè hadir ta' torassa adâ' ka naraka. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èangkèsa bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè entar, sadhâjâ sè ngarèna, samoghâ'â bâlessâ maulid malem mangkèn ajunan sadhâjâ langsung èsabâ dâ' sowarghâ. Amin. Mandhâr èghibâ'â bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Bapak Ibu hadirin, mandhâr èpalanjhângnga omor. Mandhâr bisa adâpa' ka taon dâteng. Mandhâr bisa apolong polè ka'dinto taon dâteng. Dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân amaulid, anga-bhunga dâ' lahirra Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong, lebbi sakonè'. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, sapora bu ghellâ', Bu, tako' bâdâ bhâsa sè anggep menyinggung sampèyan. Tako' bâdâ bhâsa sè anggep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, Bu, ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ, Bu. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Ka', sapora'aghi, Ka', ghi. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ sè hadir nèka dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Amin. Torè pas tutup kalabân du'a. Samoghâ'â parpangghiyân malem mangkèn dhâddhi lan-jhâlân barokah dâ' kaulâ ajunan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyatan wa salama, wa jazhi anna afdala ma jazaita nabiyyan an ummatihi, wa atihil wasilata wal fadilah, wash sharafa wad darajatal aliyata rafi'a, wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'adta ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji bihi minallahi rahmatan, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyil karim wa alihi wa ashabis salikina li nahjihil qawim, ij'alna min khiyari ummatih, wasturna bi dhaili hurmatih, wahsyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratihi, wa ahyina mustamsikina bi ta'atihi wa muhabbatih, wa amitna ala sunnatihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna bihi yawma yastashfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izz wat takrim, wa askinna bi jawarihi fi darin na'im, wa na'imna fil jannati bin na'imil muqim. Allahumma inna nas'aluka bi jahi hadzan nabiyil mustafa wa alihi ahlis sidqi wal wafa, kun lana mu'ina wa mus'ifa, wa bawwi'na minal jannati ghurafa, warzuqna bi jahihi 'indaka qabulan wa 'izzan wa syarafa. Allahumma inna natawassalu ilaika bi nabiyyikal mukhtar wa alihil athhar wa ashabil akhyar, kaffir 'anna dzunuba wal auzar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, wahrusna min jami'il makhawifi wal akhtar, wajma' bainana wa bainahu fi daril qarar, wa taqabbal minna ma qaddamna min yasiri a'malina fil i'lani wal israr, warhamna bi rahmatika, waghfir lana innaka antal afuwwul ghaffaru ya Ghaffar. Ilahi tammimin ni'ma alaina, wa waffiqna li syukrika ma baqina, adhiqna barda afwika wal awafi, wa hawwin kulla matlubin alaina. Fa inna la nu'awwilu fi muhimmin alamma bina wa la ma qad laqina, ala ahadin wa la sababin, walakin idza dhaqat wa kunta laha kamina. Wa shalli ala rasulika kulla hinin, Muhammadin nabiyyiz zakil amina, kadza ali wa ashabil kiram, wa man walahum wattabi'ina. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, wa sallama tasliman katsira. Wa akhtim lana minka bi khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu rabbuna على النور المبين أحمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, sala bân lopot ombâr dâri kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.